Муьлха имамина, муьлха паччахьина тӀаьхьа а хӀоттийна ламаз дар декхар ду хьуна, и стаг ша дин чуьра араволуш ца хилчахьана. И стаг ша дин чуьра араволуш ца хилчахьана. Амма нагахь санна и имам я и паччахь керста валахь, я и имам керста нах хӀоттийна валахь, тӀаккха цунна тӀаьхьа а хӀоттийна ламаз дийр дац. Я эцу имамо деш долу бидӀат дин чуьра араволуш далахь, тӀаккха тӀаьхьа а хӀоттийна ламаз дийр дац. Нагахь санна доцца аьлча, и имам валахь керста нах хӀоттийна, и имам валахь АллахӀ Дела воцчуьнга дехар, кхайкхар, тӀетовжар магош. Нагахь санна и имам валахь тӀагӀутийн, керстанех Ӏедал хьестош, царна харжамашка гӀо бохуш, кхидерг кхелам магош, доцца аьлча и керста Ӏедал, царна реза и валахь, иза дин чуьра араваьлла ву, цу стагана тӀаьхьа а хӀоттийна ламаз дан мегар дац. Цунна тӀаьхьа а хӀоттийна ламаз дича я къобал дац, я рузба, я цхьа а. ХӀинца хӀокхо хӀун гойту хьуна аьлча, мила валахь а, хьалхаваьлла волу паччахь я хьалхаваьлла волу эмир, цунна тӀаьхьа хӀоттийна ламаз дийр ду ахьа, нагахь санна иза Ӏеса хиларх дин чуьра араволуш къа дина вацахь. Ӏеса хиларх дин чуьра араволуш къа дина вацахь, боху Суфьяну Саврис. Амма кхидӀа долу ламаз дарий, масала, Ӏеса ву иза, кхидӀа долу ламаз, Ӏуьйре, делкъе, малхбузе, маьркӀаже, пхьуьйре, иза ахь дийр дац, хьайна кхетам нийса бу-бац хиъначул тӀаьхьа, билгалдаьллачул тӀаьхьа бен боху. Ӏеламнаха цу кепара ламаз шена тӀаьхьахӀоьттина дар шина декъе декъа. Дуьххьалениг бидӀатхочунна тӀаьхьахӀоттар, шолгӀаниг дин чуьра араволуш долу бидӀат деш волчунна тӀаьхьахӀоттар. БидӀат деш волчунна тӀаьхьахӀоттина ламаз дан мегаш ду боху Ӏеламнаха, дин чуьра араволуш долу бидӀат цуьнан ца хилчахьана. Таханлерчу дийнахь бакъдерг аьлча, дин чуьра араволуш воцуш бидӀат да дац таханлерчу дийнахь. ХӀара Суфьяну Саври шен цхьана хенахь дина ду. Таханлерчу дийнахь болу бидӀатхой, уьш АллахӀ Дела воцчуьнга доьхуш бу, АллахӀ Дела воцчуьнга кхойкхуш бу, ва хьажий цара олу, ва тӀатӀа цара олу, керстанахана балха баха цара магош ду, керстанех куьйга кӀелахь уьш бу. Цундела цаьргахь дерг ша долу бидӀат дин чуьра араволуш ду. Цундела таханлерчу дийнахь цу керстанахана куьйга кӀелахь болу бидӀатхошна тӀаьхьа хӀоттина ламаз дан мегар дуй аьлча, цу имамашна мегар дац, и ца магар бахьана хӀун ду? Уьш керстанаха хӀиттийна болун дела, цара хьанал де аьлларг хьанал деш, хьарам де аьлларг хьарам деш. Цу кепара уьш бусалбанех цӀий хьанал деш бу, уьш керстанахана тӀаьхьа хӀоттина царна балха баха магар ду цара. إلا من كانت بدعته مكفرة فإنه يشهدها معه ويعيدها كما تقدم. Амма нагахь санна цхьанна тӀаьхьа хӀоттина боху, цо ламаз динехь, юханехь гучудаьллий цунна ша тӀаьхьа хӀоттина ламаз дина хилар. Масала, бусалба ву моьттуш тӀаьхьа хӀоттина, юханехь гучудаьлла цунна ша тӀаьхьа хӀоттина хилларг, иза керист хилар. Хилла хилар. ТӀаккха цо шен ламаз юха дийр ду, и 10 шо даьлча далахь. Амма нагахь санна, боху имам Ахьмада, бидӀат лелош верг, дин чуьра ара волуш долу бидӀат, дин чуьра ара ца волуш долу бидӀат цуьнан далахь а, салафаша магийна дац бидӀатхочунна тӀаьхьахӀоттийна ламаз дан, боху имам Ахьмада. Амма цу кепара, тӀаккха дин чуьра ара волуш долу бидӀат далахь, и маганненна а мегаш ца хилар билгалдолу вайна. Цундела имам Ахьмада боху, хьалха дӀабахана болу салафаша магийна дац, дин чуьра ара ца волуш бидӀат далахь а, тӀаьхьахӀоттийна ламаз дан. ТӀаккха дин чуьра ара волуш долу бидӀат деш волу стагана тӀаьхьахӀоттийна ламаз муха дийр ду? Иштта Марузис хьадалдо, имам Ахьмаде хаьттира аьлла: أأمر في الطريق فأسمع الإقامة ترى أن أصلي؟ Масала, аьлла имам Ахьмаде, суна хеза, со дӀавоьдуш волуш икъамат деш. ТӀаьхьахӀоттийна аса ламаз дан мегий аьлла, имам Ахьмаде хаьттина. فقال, ткъа имам Ахьмада аьлла: قد كنت أسهل, ша вара хьалха и хӀума мега хьуна аьлла атта деш. فأما إذا كثرت البدع, амма таханлерчу дийнахь бидӀаташ даьржина аьлла цо. Таханлерчу дийнахь мел даьржина ду уьш. فلا تصلي إلا من كان من تعرف. Амма таханлерчу дийнахь, аьлла имам Ахьмада, иза шен хенахь аьлла дона цо. Таханлерчу дийнахь хьайна мила ву ца хаахь, цунна тӀаьхьахӀоттийна ламаз ма дойла ахь, аьлла имам Ахьмада. ХӀинца юха боху аса. ХӀара къамел имам Ахьмада аьлла ду хьуна, хӀо Шархь усули аьлла долу жайни чохь, 257-гӀа агӀо ю хьуна аьлла. Шен лугӀа кху чу хьажа, шегара къамел деш кхузахь цхьа а вац суна. Цу кепара имам Ахьмада билгалдаьккхина: كنت أسهل، فأما إذا كثرت البدع فلا تصلي إلا خلف من تعرف. Ша хьалха атта дора и хӀума, хӀинца таханлерчу дийнахь бидӀат даьржина, цундела хьайна Баккъалла шен кхетам муха бу хиъначул тӀаьхье бен стагана тӀаьхьа ма хӀоттийла хьо, аьлла имам Ахьмада. فإن لم يتيسر من يعرف فليصل خلف المستور الذي لا يعرف عنه بدعة. Иштта нагахь санна шена цхьаллиг цхьа аьтто бацахь, тӀаккха шена бидӀатхо вац аьлла билгалваьлларг вуй, цунна тӀаьхьа хӀоьттина ламаз дойла боху.